Alright. Gayon. Gayunes. Paitanoy. Sa pagmata mo pagkaaga. Alright. Ang radyo buksan muna. Alright. Informasyon, konsuelo, bareta sa CGT. Magkukwahisyong seryoso. O kaduratan si Henry. Ang bida dyan. Pipe Henry. Magseda siya. Ang the best warang iba Henry Mem. Ang in the morning. Henry M. in the morning. Henry Mesa hapon, Henry Mesa morning. Hirit hangin sa pinkyon, totok lang sa Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Henry Mesa morning, Henry Mesa pinkyon, totok lang sa chigit. Agaas na banggit, Henry Mesa CGT. Nagaralpog. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Nagaralpog boy. Nagaralpog. Nagkaurula. Basta nagaralpog. Kumusta lamang po sa tuyang aga? Abado. Ay, Agosto 1 po lang mo yan, Junior. Tama, Agosto 1 mo yan na di. August na palan. Abado. Ngaya agom. Pwede nga ngunyan agom lamang maglambing. Nat ano nga ito agom? Ngunyan baga nga agom. Abado. Aw paghuna ko nga pwede nga maglambing sa ko nga pagdaing S. Ata abado nga ngunyan. O saaga na sana nga Saaga nga ano? Lone. Lone nga sa aga. Bula nga Marte. Ay, sa Biyernes na sa nangayagom. Mga sarawayon ang mga lalaki paminsan. Pag din napaundran, minamurusot. Pagkagaliw, lamang masugo. Pagkagaga nga sa'yo. Magulabig ka taro, pagkagaga na. Dahil sa mga aki, tururog pa man. Tururog pa man sa mga aki. Good morning, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, send man na partikan mundo. Kung gusto tabi na magpaabot ng reaksyon sa text, ang number ko po na pwedeng i-text 0969-088-5548, 0966-203-0034. Good afternoon, good morning. Hi, hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ulit-ulit nga yan. Dakulon nga yan, good morning. Mareklamo naman kan si Amara. Ising yung Amara. So, kung ni Angel? So, kaiwal ni Angel? Good. Ano nga yan, mama? Ang daming good morning. Pilipinas, kasabay niya to sa luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Chief Reporter Jimmy Nasalitang naginginot dyan. Kasabay po si Angel Mustasa, Karen Ala, Alarmario, Joshua Binos, and Jomar Bien. Sa Technical Department, John Napoli. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Aha, sa Manibela, Boy Mata. Ika nang gansara nagkantabay sa mga oras na ini.
sa 729 kHz, no? Radyo DCGB. Good morning, Ismail. God is good all the time. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Angel Mostasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa toyang mga parantabay. Turog pa, VP Henry. Turog pa. Turog pa sa nagreklamo. Dami nga mamang good morning. Marami pa rin ka naman kan, VP Henry, pag pang-aga ang klase niya. At least ngunyan, di ka mong pasoy na duwa, no? Okay, sige. Mapagalon mag-explain. Mapagalon mag-explain ka rin eh. Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang tapang bareta, Lat ko na. Good morning sa mga taga City Tourism Office. Ang problema ko lang pala, baka Sabado ngon yun, nag-aratab mga bata. Pero pag Monday to Friday, aratabon sila magmata. Nagdadagog ngaya po kami sa imo, sir. Sabi kan sa taga sa Tourism Office. Sige nga ako, si Mama kaya ngayon, makusugod ang radyo. Nailing muna ninyo. Sabi yun, nagdagog sa kuotong mga aki-aki pa. Si Mama ang problema para dagog. Nadara sa mga daraga. Carry over. Okay? Di ko nahapot ang aring suwaran. Di mo naman tigapot. Ako tigparailing mo naman sana. Na nga, naman kaya ako interest na magparahapot kay pangarahan. Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, Pigmid did ang Legazpi City Police Station bilang outstanding City Police Station for calendar year 2026. Sa lado naman iyan, VP Henry, kan Police, Community Affairs and Development of PICAD. Sa ginibong culminating ceremony kasuhapon kana 31st sa Police Community Relation Month sa Legazpi City. Ang pagmimig VP Henry na asa ng programa ang pinanginotan ni Napolcom Commissioner Attorney Beatriz Aurora Vega Cancio bilang guest speaker as in guest of honor as in speaker kasi tigbibid kay ni VP Henry ang natatanging kontribusyon kan mga unit kan pulisya sa pagpapakusog kan koordinasyon sa kapulisan o kan kapulisan as in kan komunidad. Ang rekomendasyon VP Henry ay personal na pigrespi ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. ang Acting Chief of Police kan Hepatura. Ang pagbibig VP Henry ang patunay kan padagos na dedikasyon kan Legazpi PNP sa implementasyon kan mga programang nagpapakusog kan ugnayan na kan pulisya sa komunidad. Matang resulta man ini kan makusog na pagtatabangan kan Legazpi City PNP kasabay pa ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pangyayat man ni Alcalde Hisham Ismail asin kan mga Legazpeños sa naging katuwang para pagbusol sa katrangkiluhan, katanusan asin kaligtasan sa syudad. Mientras siniguro man itagtag asin kan Hepatura mga personahes kaini na ang Legazpi PNP ang padagos sa pagtaunin dapat matibay asin makatawong serbisyo para magsasarong ligtas, matrangkilo asin matalubo na syudad kan Legazpi. Yan VP Henry ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas halod sa tuyakan PYZ Enterprises yan sa Barangay Oroset, Legazpi City. Iyan sa Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Day ng Pabir Plaza pa. Ang ibalong festival ngunya na taon bilang pagtaugalang man kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa mga bagong parokyan na nayaraon digdi sa mga nagsisikat na night market kan Legazpi. Iyan, VP Henry, ang kinumpirmar sa DCGB News ni Councilor Alan Ranyola kan Legazpi bilang chairman kan Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod kung sa sinabi na apwera sa day naman kinabuyag persona na magkaput pa kaini sa executive committee kan na festividad, mas pinagmaawot na sana kan LGU na itutok ang festividad sa pagtabang sa mga nagsisirikap man na mga local entrepreneurs na presenteng nagtitiling na digdi sa may night market sa Puro Boulevard asin sa mga tenant digdi sa may Ibalong Park. Sigon kay Konsihal Ranyola, ang pagkaali kan birtaso sa Ibalong Festival ngunya na taon, pinagpupuunan na iyan kan syudad tanganing sumentro sa mas makabuluhan, mas kultural, asin mas makatao ang mga bagay-bagay sa Ibalong
kaysa ipromoter ang mga irinuman asin mga alak. Kung kaya sa magiging highlight kan ibalang festival, sigun sa konsehal, matabangan ang pagnegosyo kay mga paratinda sa mga fair market na padagos sa pinagapromoter asin tabangan kan syudad na makapag-generate titultul na income. Yanan Bareta, Karen Ala, Digidiri. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa The luwa. Morning Henry M. Mientras tanto, dumang kita kay Pading Al Armario. 2:21, magalipas ang alas 5 ng morning. Good morning, Pading Al. Salamat, Paday. Good morning. May dakula man na papel ang mga LGBT, lalo na ang mga konfederasyon sa Ibalong Festival Celebration. Talbog pa ang mga kalalakihan. Yan ang paliwanag ni City Councilor Sunshine Imperial, kan Executive Committee sa Ibalong, na siya man ang in charge sa Mutya, kan Ibalong. Narireparo mo niyan sa mga aktibidades kan Ibalong na kulang ang partisipasyon kan mga kalalakihan. Taliwas ini sa karakter na gustong ikonektar sa karakter kan tulong heroe na sinda baltog bantong asin hanjong. Templo, inali so lakan kanibalong. Paborito ta, Dragon Boat competition na mga kalalakihan man ang kadaklan na participantes. Harali pa sa ibang lugar, inarali yan. Mas bidangon yan. Ang mga barangay sa presentation asin naguluwas na natawan lugod nin buwelong partisipasyon ang mga kababaihan asin LGBT. Pirma rin ni City Councilor Sunshine Imperial na may nakula man talagang papel ng mga LGBT, lalo ang mga konfederasyon dahil sindaman ang yaraon sa magiging choreographer o coordinators kan mutya asin iba pang mga aktibidades. Ano naman kaya panipighanap mo mapadisulakan ng Ibalong man? Napighanap mo ito. Paborito ko yan. Namiss mo ito, B. Namiss Ito mo, ang B. paborito ko. Ay, gusto ko talaga. May mga muscle talaga. Ito, may mga oroans talaga. Yan ang gusto ko sana. May mga puro Yan ang inali. Paano hontayan? May mga puro pandisal talaga akong nahiling. Oo. Dako namin Ang karong bidang, ano? ang bidangon yan, sa mga kapederasyon, Sabi na, may konsyaldang gustuhon ka ito da ka ito. Guda, habo na dangon. no-comment ako, no-comment. Ako chismis man sana sura sa agap ko, B. Kaya nag-question ako kasahapon, Oo. no-comment sila. Okay. Kasi Si Sunshine na lang. siyempre, tama. Bagay ba? Si Ate Sunshine Ay, kaya, bagay-bagay. Duman sa botya ng Ibalong talaga. Oo, talagang, pati siya Duman. pwede magkandidata. Oh, nat habo ki mag-chairman duman sa Kwandaala ka ng Ibalong na konsyal, konsisay, habo. Sa'yo man kinag-ako, Pero talaga binawasan talaga ito konsisay ngaya si Hanjo. inarali itong mga maskulado. Mas bidang mo niya si Oriol. Actually, nakakamiss siya. Kaya ni palang kimis Oriol. Ano? Mapili kimis Oriol. Sa Miss Ibalong? Opo. Ay, naghalas-halas. Grabe ang halas. Mutya, may Miss Oriol. Tapos, grabing halas-halas ka iyan. Ay! Pag yun ang kialas-halas. Nako, ay gusto ko na gana iyan na halas-halas. Ano nakaburo ka sa press con? Iyo ba gada, nagpasaway ka na ano, Pinabuha ko naman. Ano? Pinabuha ko baga. Nagorolo ka sa mga tao daw man. Si Alarmario ngayon, namiss niya sa mga lakan mo nga sa mga kwan. Yes! Ano sa reaction ni Mayor Hisham? Dahil wala mate, naghali. Pag smile sana si Mayor Si Hisham. Vice Mayor Luis. Bago na ako, sa reaction ni Mayor Hisham, Si Vice Mayor Luis. Ano sabi ni Luisa?
Mabuha ka talaga, kuya. At question ko man si Vice. Anong sabi ni Vice? Baka niya ako, gusto niya ako ang support kan Gonzales. Ano da? Baka niya ako may representation man sa Capitol. Ano da? 100%. Diamond ngaya, baka ngaya, all support, all Ayan. full support. Okay. Pilingon ta, Ako sa rin, may support talaga niya. Awin na, pagkagagaling na lang Diyos. Sabado. Baka nakita kita ni Father Rex Arjona pag nagpakaraw kita kay yan talaga. Nagladlad ka na ngayon. Ano na nga, ano, hindi ka maghungit ki Ustya. Salan ngayon. Okay. Oh, sige ba mo? Yes. Goodbye, Ali Almario. 5:27 na oras mga tugang sa morning hirit. Asin po digdi sa DCGB. Nasa linyaman. Jimmy. Nasa lita sa dagdag na report. Jim, Kabin Jim, pasok. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Ano da? Nag-water rationing ang barangay Tulat-Tulag Grande sa Ligaw. Ay. Pero Ano? sufficiente ang tubig. Napano? Dakol ang tubig, nag-water rationing. Napano yan? Kaya nga laso na. May proyekto. Ah? At ang yaw na nga ni Digdian Gabos-Gabos. May proyekto. Ah, okay. Ang lokal na gobyerno kan Ligaw, intensyon na ang tubig, ang duwang barangay na magkataning, wag kay guanin tubig. Oo, okay. Ang istorya, ang Tulat-Tulag Pequeño, may water source. Ang Tulat-Tulag Grande, dahil Okay. so ang ginibukan Tulat-Tulag Grande, request sa lokal na gobyerno na kung pwede, matanganing makantos man sa saindanin to ang tubig, mabugtakan yung reservoir, tanganing bumulos ang tubig sa Tulat-Tula, hali sa Pequeño. Oo. Sigun kay Kapitan Joe Marci, tamili na mumugtak sa proyekto duman sa Tulat-Tula Pequeño, dayaon duman sa source, pig tatangkas sa tubo, pig susulat, kikahoy. Permi dahil ni nangyayari tabi, ABP, Oo. sagod na kasod mo, outro na naman, nabaldi na si Kapitan. Oo, okay. Arog nga kanan, arog nga parahit. Kung sisay nga nagsusulat kayan, baka lugod nga yan, project na yan dyan, ibalikuan duman sa LGO. Oo. Patan magmanihar kayo niya, kung buko sa water district. Kinahuro naman dahil niya sa mga official kan barangay Tulat-Tulag Pequeño, mala, iyo man girarayan ang nangyari, nagluluwas na may dahi na susolve, dahi na sususog, kung sisay ang nagsasabotahe kan tubig, pasiring sa Tulat-Tula Grande. Natabig sulat man kaya itong tubong ito, nabigabulos ang tubig duman. Tama, aning dahi bumulo sa tubig. Oo. Tatabig sulat niya man, habo niya pabuluson. Natural. Ikaw dahi sabot kung trippings o kung gusto magkausanin niya kariribukan dahil sa tubig. Natural, pag nawaran ki tubig duman, paano aksutaw sa kataning na barangay? Pag check sa tubo, also, napapasakan kisa nga kikahoy. Pangyayari sa Maabaka. Di ano na? Yan. Nagrasyon-rasyon na sa tamay trakan barangay, iguanin mga bugtakan, nagrasyon so Pequeño, ay so Grande. Magduwang magkataning na barangay, nagkakaigo ki problema sa tubig so sarong barangay, sa ibong kan igwaman sa nanin tubig na pwedeng pabuluson sa Grande. Okay. Ang BBP, ang sa tuya mga masang bulan, nagabos problema sa tubig na nagbuburuto adig di sa third. Puro tubig ang problema ta. Mamalit yan mo sa water system sa irigasyon, bastante ang tubig. Dahil napapatubigan so kaiwasan kan kabasa. Igwang tubig binugtakan ki proyekto tanganing makantos sa sarong barangay dahil nakakantos tapig susulat.
Tapos tubig, Jimmy Nasalita sa pangalan ng PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB niya. Alright, thank you Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ano ba yan? Sige. Alright, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines kan mga bareta. Nasa linya mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP! Good morning sa mga tabagang tamay. Headlines ko niyan, Senador Ligarda, Batangas 1st District Congressman Leandro Leviste, as in CWS Party List Representative, as in kontratistang Edwin Garjola, ipapayaran sa preliminary investigation and Office of the Ombudsman. Nata. Ining kay Senador Ligarda, sin Batangas 1st District Congressman Leandro Leviste, may kinaraman sa tigaligar na ghost electricity na. Oh, ghost electricity. So, Mas kano na sana? so mga kumpanya ni Leviste na nakuha para mag-supply ng solar power. Pero sabi dahil man na autobini. Oho. Ngayon nada may si Senador Ligarda dahil ginamit na ka ng impluensya niya bilang senador as in chairman kang Committee on Finance Gari kan maubos. Senado para makuha ang prangkisang exclusive para kay Leandro Leviste. Nagasong sabihin, siya sana ang pwedeng mag-supply as in mag-produce ng solar energy. Ah. Pero dahil na i-deliver. Okay. Dating senador, Bong Revilla, Oh, paramentas na nakaluwa sa karsel, kasubanggi, nom. matapos magpiyansa ng 1 million sa kasong malversation. Iyan, oh. Sabi kan Malacanang, respetado maninda ang desisyon kan Sandigan, bayan, na palibreon paramentas ang dating senador. Proposed 2027 National Budget, isusumitir na sa Kongreso bago na Agosto 14 sigun sa Department of Budget and Management. Bantang sabi man ni House Speaker Budjedi, siguro niya ang silab as in reform-driven na pag-uugid kang Kamara sa propestong 2027 National Budget. Kampo ni Atty. Mans Carpio kinestyon ang pag-autorisar ni Presidente Marcos na iluwasan siya ng tax records. Sabi ng Malacanang, diretso kang kampo ni Duterte Carpio na magsumitir ng legal na aksyon. Oho. Prosecution ang dana sa piglalauman na objections kan depensa sa Article 2 kan impeachment may kinaraman sa unexplained wealth as in pagsuway sa salen ni VP Duterte. Department of Health Chief, tinemotigan na ng akusasyon na pirmi siyang nasa casino as in po din ng demolition job. Oho. Si Separe, Sai. So, bago bagang chief ng DOH, Ah, okay. si Dr. Pualte, Bricks Pualte. Oho. Pag-ibig Fund, sa ginare nakaresibinin pinakalangkaw na audit opinion alis sa COA. Bantang Congressman Edwin Garjola tatagtadon daw ng kasong malversation ka ng ombudsman. Sa mga parakarga, Oho. meron ba? Pira. Sabi kan DOE, posibleng mag-rollback ng 80 sentimos sa gasolina, sa napi sa diesel, 30 sa kerosene. Sabi man kan mga oil industry, piso hanggang 1.50 ang rollback sa gasolina, sa napi hanggang piso sa diesel. Pero, posibleng magbago pa yun dahil ang sabi, uminabot na sa $100 per barrel ang Brent oil. Oo. Kaya kung magagawa ng rollback,
Posible, hindi ito pala talaga. Bayan, nagaan, nanting mo na, magpara taram, salapi. Dahil ini sa pagpuno namang kampalugtukan ng missile, kan Iran, buda, kan Estados Unidos. Salbatana. Next week, mga 5 Une, sa mga misis, LPG. asin sa mga may kariyan, pwedeng nultisan maluto. May aumentong 2 pesos kada kilo ang LPG. Ay, nak. Ngunyan na gusto. Manipis Gustong sabihin, mga sobra 27 pesos kada 11 kilogram na tangke. Manipis Kan LPG, ano minto. Tapos na. Pwedeng makilag sa drawing sa irarom kan plato. Mahihiling tolo so burak duman buda so kung anong apple sa anong plato, pinya. Oho. Okay, sayang dito. May mga nagkangaratulog ka sumanggi. Nata ay iyo. Kumusta? Swerte sulaban kang pulang kimurakan. Kunyan. Iyo, batawon pati na nadaa, nailing. Pero paisa sa dom. Si Pading Peter Ah, diri baka video. nalangan. Si Pading Peter video gilaman no duman sa kuan sa court. Isimot si Pading. Abangan na lang at yan. Iyan. Oh. Pero, ginabanggi, may mga makusog mo na laban sa bakakay. Kinuha ni Mayor Noki Bumbales, Ano? si Terence Romeo. Ay matibay ito. So, sa NLEX pa gini, Iyo baga? Terence Romeo, para magkawat para sa makakay, tsaka may saro pa na import man, ali man sa Team Pilipinas. Pangyari. Pwede Ito mo ang pala. import makawat dyan na banggi. Pwede pala niya ano? Pwede. Pwede Di pala ang na. import ba yan? Sige. Abangan ka, nagkagayon ang laban. Nagagayon na. Nagagayon. Okay, sige na headlines. Sige na pagkagat. Ito yung Kampi West Enterprises. Ano po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orsay, Legazpi City. Basta radyo, itiway sa niyan. 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. From Newspace, ini po si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 21 mga tugang bago mag-alas 6 ninaga. Hindi po sa indong programang Morning Hirit sa GB. Sige, ano nga ning programa ini? Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano ito? Sandali lang, tabi, mga tugang, apodanta daw muna ang pag-asa para sa latest forecast, tabi, ngunyan pungal daw. Sige daw. Itchak. Ang latest forecast natin in the morning. Aramon ta daw. Kasi kay ang duty. Ganyan. Oho, nagring lang. Sino kaya? 20 bago magabot ang alas 6 din aga sa DCGB. Nagring. Ay nawara. Oh, palagon ko na si Joshua ha. Taon muna. Tapaliport ko muna si Joshua. Joshua, good morning. Buhian mo. Good morning, Joshua. Hello? Yes, go. Yes, Piti. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Dagdag niya tong pareta, nagkausa BP Henry ni matinding trauma para sa sarong 12 anyos na babaying estudyante matapos ining bigla na sa natabi BP Henry ginunutan Nako. nin saro man na babae na tutubudan
may problema tabi BP Henry mental. May problema sa iyang mental health sa naging pakipagoron kag DCGB News sa ina kan 12 anyos na biktima. Nangyari ang insidente ini BP Henry kasuodma alas 7:30 ang pagkaaga harani sa paradahan kan tricycle dyan sa barangay market site sa munisipyo kan Daraga. Segundo man sa ina tabi BP Henry, pighatod niya so sa iyang aki malaw pa sa nakota sa eskwelahan. Pagka baba pa sa nakan tricycle, matalikod siya ta mabayad duman sa driver, bigla niya na sanang nadangog, nagsusuriyaw na sa aki niya, kan kilingon niya tabi BP Henry, biyo nang napapaluhod so biktima, mantang tigugunutan ketong saro man na babae. Grabe grabe sa pakakapot. Maning nagtagor yun, nakarabot na sa may tao kan tinampo, sabi duman ka na ina. Violent masyado. Violent tabi BP Henry. Pigpa-describe ko so involved na babaeng suspect. Sabi ka na ina, pigpadalan ng kita ng litrato tabi BP Henry. Tutubudan, may may mental health condition. Pero sa inot na hiling, demo lang talaga BP Henry huhunaon na may sharing kayo tabi BP Henry. Okay man ang tindugon, malinig. Kundi iyo man siya kinakikig ka na ina, pigparagunotan na sa nang bigla. So aki niya, kanay hiling kan ina, nabiyo nang napapaluhod sa iyang aki. Maray suradat, so aki niya, may bit-bit na arnis. Iyo so kinuha niya, ginamit niya man para depensaran. So aki niya, sagkod na may nagresponde naman na pulis, nagtarabang naman sa ibang mga tricycle driver, harani naman sa pinangyarihan kan insidente. Nonya, nag-report man so magurang, so biktima, sa headquarters kan na Daraga PNP, kung saan duman man dinara itong involved na babaeng suspetsado. Pero napangapunan mo niyan kay itong mga biktima, ano ang dapat gibuhon BP Henry? Tama. Sa mga sharing kaining klase ni na sitwasyon na kadakol ang naglibot-libot sa palibot na mga sharing kay itong klase ni individual. Ang problema, BP Henry, nagiging violent na sa bigla-bigla. Okay. Ano ang dapat gibuhon kan ahensya, ano dapat gibuhon kan gobyerno bilang proteksyon sa mga siring kay itong individual, as in bilang proteksyon man sa publiko, lalo na kung nagiging violent na ang mga ini. Kung matatandaan bagatabi, BP Henry, bako ini ang inot na bisis na may sharing kayo na experience ang publiko. Sa Legazpi City, may estudyante mo na binukod-bukod, kinulog. May sarok man na individual ka ito, nagbakal sa tinapay sa bakery, binadulan, nabusian sa may dungo. Ang latest naman depende, iyan kasuod dyan sa Daraga Albay. Pangyari. Na malawag pa sa nakota na sa eskwelahan, nagbaba sa tricycle, nagtalikod sa nasuina, mabo yung kilingon, biyo nang napapalood sa akin, sa pigugunota na, halos mapaluhod na, so biktima. Ang susog sa pakipaguro niya to duman sa Magurang, Presidente Sinta BP Henry kan Barangay Piña Prancia, medyo okay man sa akin niya, tadiis man lang nagasgas ang sinapar, kundi day na hali itong trauma, pang sabi nga ni kan ina, tabo nang mag-eskwela kan aki, sa sobrang takot dahil duman sa na-experiensyahan. Kung kaya nagbutwaan pangapudan, bako sa na itong Magurang, kundi kan publiko, na dapat magibuha naman ni na aksyon, ni na tamang proseso, o kaya pasistema, ang mga individual BP Henry na konsideradong mentally challenged, na naglalakaw-lakaw sa nasa palibot, depesil, kung nagiging violente,
nakakadiskwido ng iba, ang difícil man takon makadiskwidong itong so nagbabalos, kay rakman kay itong individual na mentally challenged nga na. Oho. Kaya igahagad na atensyon sa na magkakanigong ahensya ng gobyerno na dapat matawan ini ni na magkakanigong pagreparo. Ang sabi ni Henry, ang dagdag niya tong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa Reward. DCGB, Baretang Bareta. 14 bago magabot ang alas 6 nin morning. Mientras tanto lumang kita sa report mga tugang ni Jomar Bien. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Jomar, good morning. Kumusta ang first district ko niyan? Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Dagdag na Bareta, may maralarga na naman ang mga trabahadores pasiring sa Batangas City sa Esfuerzo Can Tabaco City. Tina ni Sosimibog Consejo ang Public Employment Service Officer Can Tabaco. Ini ang ipinahayag sa banggi sa DCGB News ni Buen Consejo sa pagsasabi kasud ba ipinaagi o pinairarom na ninda sa orientation ang 92 na mga aplikante na na-hire kan sarong kumpanya na naman duman sa Batangas na sa indang ipapadara duman sa maabot na Agosto 4. Kay Buen Consejo, ini ang second batch sa loob sa nakinag duwang simana na sa indang ipapadara kung sa 181 na mga empleyado hali sa tulong distrito Canalbay asin sa Sorsogon ang inatod ang sa iyo pa sa nang ihinatod duman sa Batangas ka nakalihis na simana kadagdagan na 92 ani atod ninda sa masunod na simana 94 kutay ni susug kay Buen Consejo pero sa duwa day nakatindirkan pre-orientation kasud maalagad sa susug sa iya ang duwang ini pwede pa manggirarin ninda isabay sa pagatod sa Agosto 4 kung gusto pa. Ipinahayag ni Buen Consejo na panagusan sa indang pagtatabang sa mga gustong magtrabaho, buda duman mismo sa mga kumpanya na naghanap ng trabahadores kung sain sa maabot na naman na aldaw anong petsa yung parang petsa sa isa tayon magkakaigwa na naman si Daning Jobs pero digdi sa City Plaza kung sain kadakul-dakul bako saro bako duwang kumpanyaan na sa indang siserbihan kundi mga lokal, national, and international companies na nangangaipunin ng mga trabahadores. Yan, BP Henry, ang impormasyon na sa ngaran kan PYZ Enterprises, magkukuha sa Orosite, Legazpi City, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Luwas. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, yan di marayan mga araw ka na bagay, tangani po na may hanap buhay lamang mga tugang sa atong mga kababayan. Alright. So mga naghahanap dyan kitrabaho, Sa morning. mas maray po na may trabaho. Pag ani ba ugaling, pag nakalaog ng trabaho, nagreklamo kan sweldo. Di ba? Kung diretso manindo yan. Diretso manindo yan na magreklamo. Pero ramdamon ta, nakadakol po, mga tugang, kanday ngo niyang kitrabaho. Di ba? Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa morning hirit, ngunyan pungalaw. Mga tugang aram daw nindo nan sa tuyang mata nagbiblink mga tugang nin average na 15 hanggang 20 beses kada minutos. 15 to 20 minutes per 15 to 20 times per minute. Sa irarom kang normal na kondisyon. Matatan nagbiblink.
mga tugang na pag-araman, mga tugang na nagblink ang sa tuyang mata para ini mag-rest. At sinsiring man, maiwasan ang irritation kini. Dahil ang tantalukop kan sa tuyang mata, nagdadara po siya mga tugang nin paglinig, asin, gari lubricant mga tugang sa tuyang mata. Kung kita dapo dahil nagbiblink, ang sa tuyang mata po mga tugang ma-irritate, budak makulog iyan, balua. Dahil katabi magblink, ang sa tuyang mata mga tugang minakulog, siring man, pati ang sa tuya da, tabing sintido asin payo, mga tugang nakakamati ka nin iba-ibang reaksyon. Napag-araman, mga tugang na assuming, ikagngaya, nagmata ka, mata ka din sa laog ng 16 minutos, asin kay puhan po iyan, idigwarin more or less mga 14,000 to 19,000 times per day ang sa tuyang pagblink. Gusabihon, databi pag iyan minultiply mo, igwa mga tugang ki 5.2 to 7.8 million blinks each year. Uyog-uyogon mo yan. Paano nang pag-validate kay na di? Alam mo, paano nang pag-validate? Bilangon ta. Ang 15 minutos daa, di ba? Ang sarong minuto, 15 to 20 minutes blink, times na blink. Ang sarong oras, 900 to 1,200. Di ba? Pero ang importante ngon yan, mga tugang, ang sa tuya pong mata, nagbiblink. Di ba? Ta kung dahil mag-blink ang sa tuyang mata, mga tugang, igo po kitang problema. Di ba? Gapos na pupos kunata naghihiro yan. Kunata naghihiro ang parte kang lawas ta. Iga po yan, mga tugang, key purpose. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Ay, si pag-asa pala ano? Pangyayari sa pag-asa naling awan talugod palan. Di kayo nagsimbag ka subago balon ta daw. Sisa naka-dutingon yan. Balon ta daw tabi. 7 minutes before 6 in the morning. Balon ta daw sa pag-asa. Sisa kan-dutingon yan. Tistingon ta daw. Tistingon ta daw. Ringing, mga tugang, ang pag-asa. Hello, good morning Sir Henry. Good morning, tabi, amigong Milvin. On the air ka na sa satuyang programa. Ano po ang guhit, tabi, sa latest forecast? Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-sabaybay kang DCGB. Sa mga napet sa Augusto 1, 2026, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest updates sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area, pigakarkulong nasa distansyang 960 km, sirangang kang southeastern Luzon on as coordinates na 14.8 degrees north, 130.6 degrees east. Ang naturang low pressure area ay hanggang sa ngayon ay hababa man syempre ang posibilidad na maging isang bagyo, asin mas dako lamang syempre ang chance ang malusaw po ni sa mga susunod na aldaw. Mantang dis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalinitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat pag naguldol. Dulod kang trap kang naturang low pressure area. Ang parosay maluya sa kod moderato, nahali sa norte sa kod norte sugnokan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pagupol. Temperatura pigila umapoon 25 sa kod 32 grados sentigrado. Asin ng aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:29 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:13 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:55 ng pagkaga. Ini sa Malvin Almohela, reporting live, Halilidi sa Leo West, Pag-asa, Ligas. Amigo, tama sa pagkadangog ko, low pressure, haray ang chance na ma-develop na sarong bagyo, ano? Tama? Opo, baba yung potential na ma-develop po yun bilang isang bagyo at mas tako lamang syempre ang pwedeng malusaw po yun sa mga masunod na. Ayun, kaya lang gari mag-uran-uran sa palibot, ano? Di ba? Opo, sir. Pero close monitor lang po natin. Kasi may posibilidad din na hindi ito malusaw kaagad po. Opo. Salamat, amigo. Mabuhay ang pag-asa.
Salamat din po Sir Henry and God bless po. Thank you so much mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa pag-asa. Ang mga balita, mga tugang susunod na. Sige po sa indong programang Morning Hirit sa DZGB. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo, Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Sabado ngunyan, mga tugang pizza uno po kan bulan na Agosto. O yan ang headlines, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Paglansan ni commemorative stamp bilang parte kan selebrasyon kan ika-35 anibersaryo kan ibalong festival ngunyan na taon. Dakulang bagay, sigon sa LGU Legazpi, Human Resource Management Office Head Darlito Perez. Publiko, piginganyar kan Department of Health Bicol na sunodon ang tulong simpleng paagi para maproteheran ang sadiri asin pamilya kontra sa hepatitis. Sa lado nasyonal, Senador Loren Legarda, Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, asin CWS Party List Representative asin Contractor Edwin Garjola, ipapairarom sa preliminary investigation kan Office of the Ombudsman. Dating Senador Bong Revilla, paramentros na nakaluwa sa karsel matapos magpiyansa nin 1 million pesos sa kasong malversation. Sa ibang nasyon, Hamas nagtugot sa kumpletong pagrumpag kan armas sa Gaza. Sa ibang nasyon, Business News, inflation rate sa Hulyo 2026 pigkakarkulong nasa 5.6, sagod 6.6% sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sports, Bacolod Mascara Warriors dagos ng tinanggal sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Mga players asin coach pinatawan in permanenteng ban. Health news, exposure sa air pollution, pesticidyo asin solvent posibleng makadangog o makadugang sa peligro rin Parkinson's disease sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, dakulang bagay ang piglansad na commemorative stamp bilang parte kan selebrasyon kan ika-35 anibersaryo kan ibalong festival ngunyan na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Human Resource Management Office Head Dar Perez, sa iyang sinabi na sarong makasaysayan nalakdang ang pagkakaigwanin commemorative stamp dahil lalo kaining na ipapamidbid ang ipikong ibalong asin maipapahiling ang mayaman na kultura asin pamana kan Bicol o kan mga Bicolano. Sinabi kan opisyal na limitado sa sangkatos na pidaso ang inotang ipinagpapaluwas na commemorative stamp na pwedeng mabakal ang mga kolektor asin iba pang interesado sa kantidad na 200 pesos kada saro. Ipinaliwanag ni Perez na nag-agi sa tamang proseso kan Philippine Postal Corporation o PhilPost ang pagibo kan commemorative stamp kasabay ang pagsumiter kan disenyong write-up may kinaaraman sa konsepto kay ni asin pagtagaman in pondo sa enot na produksyon. Naisipan mi ini together with PhilPost, 35 years na kita. We should also see other avenues of Ibalo where we can expose the epic not only through our several events, but this stamp is so rare na on the 35th na-achieve ta ini. Darlito Perez sa entrevista kan DCGB News. Piging ganyarman kan Department of Health Bicol ang publiko na sunodon ang tulong simpleng paagi tanganing maproteheran ang sadiri asin pamilya laban sa hepatitis. Sa pinaluwas na biso kan ahensya ang hepatitis sarong helang satay na pwedeng maibitaran asin makontrol sa pagikan tamang pag-iwas amay na pagpapakonsulta asin tamang pagbulong. Dagdag pa kan DOH Bicol na dakulang bagay man ang pagpabakuna laban sa helang magpa-check up lalo na ang mga bados bilang parte kan sa endang anti o kaya pre
o antenatal check-up, asin magpahiling ng regular kung may hepatitis B. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Ramon tang report, hali po dyan sa luwas. Aleco may piglinaw manungod sa pagputol sa supply ng kuryente sa mga dai nagbabayad nin bill. Angel Mostasa sa report. Putulan ng supply ng kuryente kan Albay Electric Cooperative Incorporated o Aleco ang sa mga miyembros konsumidores na daipa na kapagbayad kan sa indang mga konsumo kan kuryente bago pa man ipautob kan Energy Regulatory Commission ang sa indang resolusyon asin abiso para sa suspensyon kan pagbabayad kan kuryente poon kan Marso 2026. Ini ang piglinaw ni Aleco spokesperson Ange Galero kung siin matakakalihis na maka-eksperyensya ang nasyon nin krisis asin kadipisilan na sa pagbuhay-buhay dahil nga ni naman sa na-eksperyensya na gyera sa Middle East dahil para maglangkaw ang mga presyo kan produktong petrolyo. Ito nagpaluwas ni na 3-month suspension na order ang ERC. Alagad ka nakalihisaw daw sigara in nagpaluwas ng extension kung sa pig-extendira ini sa good sa Oktubre 2026. Sigun kay Galero, day sakop o ang mga konsumo na naisakop kan previous na suspensyon ang dire-diretsyo mapuputulan asin ipapautob ninda ini para man masiguro ang kalidad asin na makakuaman nin koleksyon na kinakaipuhan kan kooperatiba. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Dahil kay puha na gumibonin panibagong lesson plan ang mga paratokdo sa pagpapautob kan intentions, learning experience, assessing learning, ways forward o ilaw framework. Sa DepEd Regional Press Conference, ipinaliwanag ni Grace Rabelas, Chief kan Curriculum and Learning Management Division o CLMD ng ilaw sarong framework asin bako sarong bagong lesson plan template. Pwedeng gamiton ang presenting format kan sa indang lesson plan alagad dapat nakakasunod sa framework. Sinabi ni Rabelas na nagkaigwanin pagkarilibong matapos ang pahayag ni Education Secretary Sani Angara na day na dapat ubuson kan mga protokolon sa nang oras sa pagsusurat nin haralabang lesson plan. Tinawanin doon kan DepEd official na sa irarom kang ilaw framework. Pwedeng magkaigba ang paagi kan pagpreparar kan lesson plan kan kada paratokdo. Mientras tanto, ordinansa sa pag-regulate kan mga aktibidad sa 6 kilometros na danger zone sa Bulkan Mayon ipinagiromdom sa mga quarry operators. Report kay Karen Ala. Mahigot na nagad na pinatanidan kan gobyerno provincial kan Albay ang mga quarry operators sa magtagaluway-luway na ini sa mga kakasaralisi sa pagkwari, lalo sa 6 km permanent danger zone kan Mayon sa oras sa maaprobaranan ordinansa na magbabawal si anuman na mga aktibidad sa nasabing danger zone. Iyan ang tatanid kan mga opisyalis kan Sanggunang Panlalawigan, kaibaan na Penero kan Kapitolyo, durante kan pinatilitin ini kung sa indireksyon ipinag-introduce na digbi ang bagong pigpapasar na ordinansa ni Kinatawan Harold Imperial na i-regulate na dapat ang anuman na mga human activity sa 6 km zone at bawal na ang mga paharong asin establishment digbi. Pinasadaan man kan mga opisyal na pwedeng barawi unang ang mga permit kay ni asin i-suspend sa operasyon kundi makipag-cooperate sa mga siring na panibagong instruction kan probinsya lalo't bako karaw-karaw ang naging resulta kan quarry sa kapalibutan. Karen Ala, DCGB. Mientras tanto, mga tugang Jimmy Nasalita may dagdag man na report. Hali po dyan sa luwas. Munya na aldaw ang primera dia aros kabangang bulan na lunggani sa festival sa Banuan nin Ginobatan. Ngunyan Agosto no igwang banal na misa susundan ni napagpon kan Agri Fair asinadya na banggi Beer Plaza. Basi kay Mayor Anje Maonghoko sa ngunyan Agosto 1 sundo Agosto 15 isisibrar kan ginabatan ng kultura, kasaysayan, pagsarig sa Diyos sa pagikan kadakol na mga pinaghandang mga aktibidad sa durasyon kan lunggani sa festival na magtatapos sa kapistahan kan patron saint
Our Lady of Assumption sa Agosto 15 kung saan kapistahan digdi sa nasabing banwaan. Sa Pangarangan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, oras Pilipinas, alas 6 Gs nin pagkaaga. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kasabay mga tugan bareta may kinalaman sa Philippine Army sa Bicol, may pangapudan para sa natatadang rebelde na magsukon. Report kay Joshua Bina. Sa Giraray na nangangapudan, ang 9th Infantry Division Philippine Army digdi sa Bicol sa mga natutada pang mga rebelde, partikular naman pinagtutabunan miyembros kan New People's Army na magsuko na asin na magbalik loob sharing man makapamuhay ni na tranquilo kay baan sa indang mga pamilya. Ini ang naging pangapudan ni 9th Infantry Division Commander Major General Aldwin Almase. Katakod ini kan nang yang enkwentro kan uminaging Aldaw, partikular na sa 29 kan Hulyo 2026. Kona sa nangyari enkwentro alas 6 amay nin pagkaaga. Gadan sa enkwentro, duwang pinagtutubunan miyembros kan New People's Army, mag-agom ang mga ini, kan makasagupa ang tropa kan 2nd Infantry Battalion, duman sa Barangay San Isidro kan Palanas, Masbate. Susod sa port, kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, tigkakarpulo, 10 na mga armadong miyembro kan PLG South SRC-4 nakipagpalitan nin potok sa naunang bito ng mga miyembros man kan mga soldados. Matapos 5 minutong purutukan, duminulag mga rebelding ini asin nawalat sa lugar nagadan na duwang mga pinagtutubunan miyembros kan sa indang grupo. Mag-agom pinagbistong si alias Lisa asin an sa iyang mister na si alias Tawi o kaya Darwin. Na-recover sa pinangyayan kan insidente ang 4 na M16 rifle, mga magazine, 3 rifle grenade, 3 bandolier, 5 mga cellphone asin iba pang mga personal na kagamitan. Sa pagkataon doon ni Major General Aldwin Almase, ang commander kan 9th Infantry Division, pagpapadagos ang mga operasyon kan mga kasundaluhan tangali ng dagos na matapos ang armadong insurhensya asin na mamantinir ang katrankiluhan bako sa natuman sa Masbate kundi sa bilog na Bicol Region kung kaya ang pangapunan kini sa natada pa ng mga rebelde sumuko asin na magbalik loob sa gobyerno. Toreta Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Mientras tanto, mga tugang dumang kita sa 1st District kan Albay. Banwaan kan Tiwi. Vendors asin mga miyembro kan informal sector. Inina ni kaduwang SSS on Wheels Caravan na ginibuk ang SSS Tabaco Brand sa Banuan kan Tiwi sa nakalisa ng nagkapirang bulan. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 ng morning. Bareta sa Lado Nacional, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong Iberry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong Iberry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa Iberry. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:20 nin pagkaaga. Mga tugang padagos kita sa mga darakulang bareta. Ipapairaron po sa preliminary investigation kan Office of the Ombudsman si Batangas 1st District Representative Leandro Rilbeste
asan siya ang ina na si Senador Loren Ligarda para sa reklamong graft as in plunder. Ini may koneksyon sa proyekto na nagakantidad ng 10 billion pesos kan mga solar energy company ni Liveste kan 21 anyos pa sa na ini na nagkaigwanin eksklusibong prangkesa o exclusive service contract sa bilog na nasyon na ang gustong sabihon ang kumpanya sa ni Liveste ang pwedeng magproduce asin magpabakal ng solar energy. Sigon kay Ombudsman Boyeng Rimulya, dai makakakuanin eksklusibong prangkesa ang solar energy company ni Liveste kung dai ni tinabangan kan sa iyang ina na si Ligarda gamit ang sa iyang posisyon kay ito bilang chairperson kan Committee on Finance kan Senado. Ipinag-insister pa ni Rimulya na dai inutob kan solar energy company ni Liveste ang pangako na magprodusin kuryente asin makapagpublikar na Philippine Energy Plan sa pigasabing produksyon nagigibon sa solar o na solar pero dai man nagibo dahil pinabakal sana ang resulta sa pagiging ghost electricity. Mientras sa sirarom kan CWS Party List Representative asin contractor na si Edwin Garjola sa preliminary investigation para sa 20 counts in malversation dahil sa pigasabing maanumaliyang flood control project sa Bulacan. Sa 157 na pahinang investigation report, nagluwas na nakipagsabuatan si Garjola sa nagkapirang opisyal kan DPWH, private contractors asin mga miyembro kan Commission on Audit para i-divert ang pondo kan proyekto sa pansadiring income. Kinontestari Senador Loren Ligarda asin tinawanin doon na daing basihan ang aligasyon kontra sa iya asin akin niyang si First District Representative Leandro Liviste. Kasunod ini kan pahayag ni Ombudsman Boyeng Rimulya na sa ngatanin reklamong plunder asin graft and magina may kinaraman sa 10 billion na solar projects kang kongresista. Sigon sa senadora, dahil pasindan makakaresibin na anuman na komunikasyon gikan sa Ombudsman pero malinaw niyang daing imbeltong public funds digdi. Handa man siyang ibiklat ang katotohanan asin mantinidong kumpiyansa na malinig ang sa indang pangaran sa oras na mailatag ang ebidensya. Nangapudan man si Ligarda sa publiko na maging mapangugid lalo na sa timing asin klase nin aligasyon na pigatapo kontra sa saindang mag-ina. Para mientras na nakalawa sa karsel si dating Senador Ramon Revilla Jr. matapos magpiyansa nin 1 milyon pesos para sa iyang kasong malversation. Inapurbaran kan Senigan Bayan 3rd Division ang sa iyang petisyon para mientras na libertad mantang nagihiroan pagdangog. Naghali siya sa Quezon City Jail male dormitory sa Payatas mga bandang alas 6:15 nin Banggi. Segunda desisyon kan korte, pigtugutan siyang magpiyansa dahil nagpalyar ang prosekusyon na magpahiling nin makusog na ebidensya din pagkakasala sa kabtang na inikan pagdangog. Magigiromduman na nahampang si Revilla sa kasong graft as in malversation katakod kang pigasabing anomalya sa 92.28 million na ghost flood control projects sa Pandi, Bulacan na nagkapirang businessman niyang pinahimutikan ang anuman na pag-embelto sa sabing scheme. Solamenting ang petisyon sa Revilla ang pinaunrahan mantang ibinasura kan Sandigan Bayan ang aplikasyon para sa piyansa kan kapwa akusado. Inuta nagbayad si Revilla ni 20,000 pesos para sa separado kaining kasong graft sa rarom kan 4th Division dahil aprobado man ang sa iyang 1 milyon na piyansa para sa malversation. Dagos na siyang nakauli. Sa iyang primerong Facebook post matapos ang desisyon kan Anti-Graft Court Division, nagpasalamat si Revilla sa Diyos. Punteriya, mga tugang kan Department of Budget and Management o DBM na isumiter ang 7.2 trilyon na propestong national budget para sa masunod na taon sa Agosto 14. Ang target na pagsumiter kang National Expenditure Plan o NEP para sa 2027 iyo ang 2 semana matapos ang ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Hulyo 27. Logman ini sa pagtalaan kan lane na 30 dias poon kan buksan ang regular legislative session kasabay kang SONA. Inot ng pigtalaan kan Development Budget of the Philippines o Development Budget Coordination Committee o DBCC na pinamamayuhan kan DBM ang national budget sa masunod na taon sa 7.2 trilyon kapareho kan 21.7% kan gross domestic product o GDP kang nasyon. Masalangkaw man ini ng 6% ang propestong pondo sa 2027 kumpara sa presenteng 6.793 trilyon na budget ngunya na taon. Sigon kay Budget Secretary Kim Robert De Leon, nakapokus ang propestong pondo sa masunod na taon
pagkaon sa mga parauma o sa mga programa, aktibidad asin proyekto may kinaraman sa pagkrearin mas magayon asin mas imbagan ang pangangaipuhan kan mga namanwaang Pilipino na mga katabang na masiguro na mas makusog asin garantisadong futuro sa gabos. Bareta sa luwas kan Pilipinas asin iba pa, mga tugang makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang 5:29. Nagtugot po ang Hamas sa sarong makasaysayan na kasunduan na nagmamaawot na dagos ng rumpagon. Ang sayang ng armas sa Gaza sa irawang ang planong panginginutan o pinanginutan ni US President Donald Trump. Sigon sa report, parte kang kasunduan ang lit-lit na pag-atras kan puwersang Israeli gikan sa Gaza mantang pigigibo ang disarmament kay bahan sa mga planong pagbilog nin sarong bagong gobyernong Palestinian asin ang pagbugtak nin International Stabilization Force na matabang sa pagmantener kan seguridad sa lugar. Inapod ni Trump ang kasunduan bilang sarong historic agreement na mataunin dalan sa matrangkilong asin reconstruction kan Gaza. Mientras na kinumpirmar man kan Hamas na handa sindang magtauning koneksyon para sa interes kan nawanuaan para matapos ang karadanan asin sapiritan na pagpapalayas. Siring man mantinidong agyat ang pagpapautob kan kasunduan lalo na tamay nagkaperang opisyal kan Israel na nagpahayag na bako kontento sa kondisyon. Ang kasunduan na ini nahiling bilang importanteng lakdang pasiring sa kanulidungan sa Medio Oriente, alagad mantinidong komplikado ang dalan pasiring sa totalmente ring katangkiluhan sa Gaza. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. O kaya sa business news, piglaoman po kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na maitaas ang pagultanan kan o sa pagultanan kan 5.6 hasta 6.6% ang inflation rate para sa bulan in Hulyo 2026. Sigon sa BSP, posibleng magdara nin dugang na pressure sa presyo ang halangkaw na kantidad kan produktong petrolyo sa lokal na merkado. Pagitaas kan singil sa kuryente, pagmahal kan sira asin pagluya kan piso kontra sa mas magkukusog na dolyar kan Estados Unidos. Siring man pigalaoman na magakatabang para mabawasan ang epekto kaini. Ang pagbaba kan presyo ni nagkaperang panginot na pagkaon arog kan bagas, karne, gulayon asin prutas. Tinawanin doon kan BSP na mantinido sindang marikmat asin maggiya sa mga maabot na datos, partikular sa inflation asin growth prospects. Padagos manindang imomonitor ang mga pangyari sa Medio Oriente na posibleng makaapekto sa inflation asin sa kabilugan na aktibidad kan ekonomiya.
Sports News, mga tugang dagos na pong tinanggal kan Maharlika Pilipinas Basketball League ang Mascara Warriors kan Bacolod. Kasunod din kang pigasabing game fixing sa kawat ninda kontra sa Bulacan kan Martes, Hulyo 28. Dahil dahil na-restrong score ang Bacolod sa nakaaging 8 minutos asin 6 na turnovers. Apera padigdi nagkaperang players asin coaches kan Mascara Warriors ang pinatawan in permanent bans. Araw gusto kan Maharlika na mamantinir ang integridad asing kredibilidad kan kawat. Panduwang team ang Bacolod na dagos ng tinanggal kan MPBL kung saan ang primero iyon Iloilo United Royals dahil sa pinagtutubudan man na potential game manipulation asin iba pang pagsuhay. Oras Pilipinas, 5:30 na. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Halip po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Ang Parkinson's disease usually minatama sa mga gurang na, pero ang mga hoben pa pwede man na maapektaran sigon sa mga eksperto. Idinagdag pa ka mga health experts na mas pigtatamaan ka na ilang neni ang mga lalaki kumpara sa mga babayi. Sigon sa World Health Organization o WHO, dahil paaraman ka sa kanahelang, pero ang mga tao na may family history kanahelang, may alangkaw na peligro. Idinagdag pa kanahensya na ang mga sintomas kan Parkinson disease, iyo ang mga minasunod: motor symptoms o problema sa paghiro, cognitive impairment o problema sa pag-iisip, mental health disorders, autonomic symptoms, problema sa pagkatulog, kulog at iba pang sensory disorders. Abiso ka mga health experts sa publiko na regular na magkonsulta sa doktor, tanganing magiyahan kan mga dapat nagibuon medically sa Parkinson disease. Health News from Newsbase, Mardela, say iba. Mga tugang 5 o kaya 6:33, nasa linya mo ng Pag-asa sa dagdag na report. Good morning, Pag-asa, kasabay si Melvin Almoel. Sinapit sa Agosto 1, 2026 sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakarkulong nasa distansyang 960 km sirangang kang southeastern Luzon on its coordinates na 14.8 degrees north, 130.6 degrees east. Ang naturang low pressure area ay hanggang sa ngayon ay kababa man siyempre ang posibilidad na maging isang bagyo asin mas dako lamang siyempre ang chance ang malusaw po ni sa mga susunod na aldaw. Mantang dis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalinitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat pag naguldol. Dulod kang trap kang naturang low pressure area. Ang Parosay Maluya sa Code Moderato, nahali sa Norte sa Code Norte Sugnopan ng Mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa Code sa Moderato ang pag-upol. Temperatura pigila umapoon 25 sa Code 32 grados sentigrado. Asin ng aldaw ay nagsilang kasabagong alas 5:29 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:13 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live Halilidi sa Dio West, Pag-asa, Ligas. Mga tukang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta, ahali po sa News Base kan DCGB. Magbabalik mga tugang ang mga iba pang pangyari po sa Morning Hirit. Mantang nagsurat po kan mga bareta kasabay si News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship
ship and airlines. We are also a TESDA-registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA-funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 18 na lang. Mga tugang alas 6 na po ninaga. O kaya alas 7 na po ninaga. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in age and regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic hepatitis at liver cirrhosis. Siring man, kasabay dyan ang iba pang klase ng inhelang sa liver. Ganun pa man, OTC, ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, good morning daw kay Cindy Nieva. Yan, sabi ni Mading Sylvia Mendez. Ha? Good morning, tabi kay Cindy Nieva, a very good friend and very good person. Good morning. Yan, sabi ni Mading Sylvia Arboleda. Yan. Madi, maray na agad tabi. Buda sa friend mo na si Cindy Nieva. Tabi, a good friend and a good person. Wow. Oy, kasuhapon, dyan sa UST, habang ako nakatambay, yaw na ako duman sa may kanto, may piglakaw ako tabi, may nagpaparasuryaw sa kuya, may nagaparaapod sa kuya na cute na girl. May nagaparaapod sa kuya na cute na girl. Sabi niya, Henry Maceda. Nakyutan ako sa iya. Sige nga po niya. Sabi niya, Henry Maceda. Sige na po. Sige na po niya. Tapos, paminsan, maluya man ang sa kong pagdangog. But maluya nga ang feelings ko. Nadangog ko nang gan. Henry Maceda. Good morning. I-greet ko ini si Jalia Lutivio. Yan, ha. Diyan po, sinundo ni mami niya, ni Mami Vanessa May Lutivio sa UST kasuhapon. Sigan, suryaw niya, Henry Maceda. Sabi niya, naling ko nga, nakita po kita sa TV. I watch you ngaya on TV. Sabi niya, kanya ko, really? Yes, every day. Inglesera. Maubusan akong English kasuhapon. Inglesera siya. Tapos, sabi ko niya, greet kita bukas. Ngaya, yes. Cute ta. Yun ako naman sa parking area, nakatindog ako. Sabi ka na kay ni Jalia Lutivio, Henry Maceda. Good morning, Miss Jalia, anak. Good morning to you.
Good morning to you and to your mom, Mrs. Vanessa May Lutivio. Yan. Tapos may kumat ano ni pag hanggang naghali ka so hapon, pigbababayan pa ako. Gusto ko mga araw kayo ning aki na at early age mga tugang sa sain na pong atab na edad, nakakadango, nakakaukod na magdangog kiradyo. Nakakaaram mga tugang kan mga pangyari po sa satuya na kapalibutan. Good morning, Miss Jalia Lutivio. Sige, see you on Monday. Tama. Mano ka nga sa Monday sa UST? Wara. Wara man. Natabawal maglakaw-lakaw. Ayaw mananggad pala. Adi, ayaw mananggad nga ano. Ayaw baga, natabawal maglakaw-lakaw. Dahil manggad bawal. Alright. Jalia Lutivio. Taga dyan ini sa kwan. She's from Bugtong, Legazpi City. Yan. Bugtong, Legazpi. Baby pa. Tabi siya. Garo prep o ano dyan sa UST Legazpi. Bato ko nahapot ka sa hapon. Anyway, good morning to you, Jalia Lutivio. Yan. At saka sa mami niya na si Vanessa May Lutivio. Sabi ko, kwanda ininara Karen, anaistaran niya harani sa Harong Narakaren. Yan po sa Bugtong, Legazpi City. Good morning man sa mga taga Bugtong. Good morning tabi sa mga taga Bugtong, Legazpi City. At saka good morning kay Manong Leonito Gaviria. Good morning kay Manong Leonito Gaviria. Sabi ni Jerbailon, garo nga bulangan sa Astrodome Kasubangi. Pwerte da so purustahan, Kawat, Legazpi versus Pulangi. Gani man agad matindi so Kawat kan Legazpi Pulangi Kasubanggi, ano? Pag uli ko nga ni, matawuhon nun. Grabe nakaparadang auto sa mag-ibo-ibong na parte kandilan po sa Albay Astrodome. Pero unang abangan nindo, ta sabi ni Pading Mar, so Bakakay, may import Ronald. Ano apod? Import ang apod, ano, sa basketball? So, player, haro da sa mga player kan Inlex Road Warriors. Matibay ito. Garo makawat na dyan na banggi. Abangan nindo, tabi ito, mga tugang na import, tabi, mga tugang kan na dating Inlex Road Warriors. Yan, makawat mga tugang sa team kan Bakakay Albay. Yan po ang abangan nindo Tabi sa kaswa banggi talaga. Maribo kanon, enjoy yon so mga kwan, enjoy yon mga tugang sa mga naghihiling da. Pig parafterex nga na ko ngayon, Mr. Maceda, nagiling kang basketball. Ay nga niya ko naguli na akong atab, tabi. Sabi kan so, ano nga niya ako, ay magayonon nga so Kawat. Kaya pala si Pading Peter Insisa, nailing ko sa picture. Biyong nagkon si Pading Peter, kan Pulangi. Biyong naglalamano. Enjoy sana ako magayon tabi yan, karawat-kawat lang sports lang Sana bago matapos mga tugang ang karawat, day po ki, ano yan day tabi ki Pasuruhay, day tabi mga tugang ki Riwal sports lang, Karantsawan, etc. Magayunon talaga na sukawat Kasubanggi. Hello, good morning. Ngayon na sukawat. Oo. Bawin sa Legazpi, talaga ako ba? Ano, amigo? Ano ko yung Legazpi kang Pulangi? Yung nga ni, Kasubanggi. Undefeated ang Pulangi. Yun karo mo kay tumigo, kay to, ang perming nasa limelight kayo sa basketball, ang kwan, uyan na Santo Domingo? Okay, so, ano sa team dyan? Panahon kay to ni Mayor Herbie Aguas? So, Dragons. Yan, arog ka, basta arog, ang buda, ang coach kay to, si Coach Momo, kay to, si Katon bagang kay to, buda, kun man talaga, dakol man talaga ang fans kan mga basketball, di ba? Yeah. Minsan na bigag sabi pag ang bilog ang mula. Yes. Sa primero, lamang sa Legazpi. Opo. Pagka tapos-tapos, daog. Bawi sa samasa noon. Yes. Hindi, mga kasiguro pa nagkarawat. So sa magagaming ang impon naman si Terence ngayon na Romeo. Yeah, Sikat ang panahon sa PBA. Yeah, iyo baga. Aloy na si Terence Romeo sa NBA?
PBA. PBA. Di ko lang aramigo kung kwan siya, kung may dugo siyang Bicolano. Albayan. Naku, mga Romeo din di. Si Romeo, ben ni Juliet. Magay mo talaga may aruganta. At least, mga kamataan mo niyan. Yes. Ano sa sports, yung mga muna biging courage. At least, within a week dapat ang mga teenager niya magtagapad-applause. Oo. Napuro sa ng cellphone. Yeah. Okay. Courage lamang. Nakuha na bagang sports sa mga Iyo baga. Pero magayon nung nasukawat ako lang nag-trick sa kuya kaswapon eh. Baysa nata, lakaw-lakawan ko daw, Migo. Lakaw-lakawan ko daw sa mga masunod na daw, ha? Magayon parang intertown magas sa Yeah. governor's cup. Yeah. Iyo baga. Magayon naglilibot pati. Opo. Sige. Okay, Migo. Salamat Salamat. Alright. Thank you. Yan ha. Sige. Good luck po sa mga pag-iribata na mga fans nin basketball. Diyan po mga tugang sa pulang digdi po sa kwan. Tabi sa tuyang probinsya. Good morning daw kay Benji Dapugi, Manay Agnes Amada Esplana, Amelia Maravilla, and Marlene Lana Riantaso. Good morning po sa Indo. Pa-shout out tabi kami. Yan. Good morning, Benji Dapugi. Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Ophelia Maravilla, and Marlene Lana Riantaso. Yan. Mga listeners tayo ni. Tabi, digdi po sa tuyang programa. Happy birthday! Nasaan na kaya yon? Ay, naka-archive yon. Nawara o. Happy birthday, bata greetings yon. Good morning, Tabi Henry. Digdi ko lang po ipagan sa mayang kondisyon pagkabanggi. Day po kaya nag-reply sa mon aleko. Hanggang ngunyan po kaya day pa kuryente sa barangay Kidako, Daraga, Albay. Diyos mabalos. Kaso rin pa po day kuryente dyan sa Indo. Barangay Kidako. Sa Daraga. Ano nangyari po tadawaran kamong kuryente, mga taga Kidako? Pakitext daw tabi. Please announce po, invitation to all Ibalong Village homeowners and neighbors to celebrate Mass at 5:30 p.m. Sunday, August 2 at Ibalong Village Covered Court. Yon po ang image kan ni San Roque, Budakan Our Lady of Salvation. Thank you. Yan, ha? Ulitin ko, saga pong Domingo, may misa po na 5:30 dyan po sa Ibalong Covered Court. Agosto 2 po yan. Okay? Tabi, mabuhay ka mo dyan, mga taga Ibalong Village. Tabi, good morning, Henry M. Okay, arog ka ini, may pangapudan ako digdi. Kansarong aldaw, may nagdidi sa kuyang mag-agom. Han nga na iso pangaran ka ito. Nagdigdi sa kuya sa DCGB si Jack and Pamela Cerezo. Jack and Pamela Cerezo, taga dyan po sa Daraga, Albay. Nagdigdi sa kuya, tamay pig turnover tabi sa kuyang kwarta na nakalaog sa plastik. Yun. Maringani yun, tabako sa maleta. Ang pig-turnover sa kukan mag-agom, kwarta na nakalaog sa plastik. Sabi nga ni kan mga term kampanahon, cellophane, kwarta, paguna, kumaleta junior. Di, pigan ang na kinagkaperang beses, di po kinag-claim digdi. May duminig di sa kuya, babayi, pigdi-describe niyang nawara niya da na kwarta 1,000 plus bulan nakabugtak da sa wallet. Angin niya ako, bako po ito. Bako po ito. Ngunyan, hanggang ngunyan po, dahil kinagdidigdi. Tasabi ni Jack, ining mag-agom na Jack and Pamela Cerezo, napurot da tabi dyan sa Purokdos kan Gugon, Barangay 38, sa tangod kan Magnaye Compound. Sa tangod da tabi kan Magnaye Compound. Tunapurot ninda. Ngunyan, di ko pwedeng isabi junior, sweet sora junior, kang nalaugan na plastik. Taday nga ni ikini anong identity duman. Buda, di ko maisabi sa endo kung peraso amount. Ta sumaklaim, ta kung sa enda ito, ipapadescribe ko sa iya.
Sabi kan magagom na Jack Buda, ni si Jack and Fatima, nasusundan na ni Da Junior na may nagmumotor na duwang lalaki. Nahulog duman sa motor. Oh. Nahulog sa motor. Kampinurot ninda ito, tapos mga tugang sa enda ng hanap na sunag motor, dahil na makaskason. Baka nga niya ako kung para sa endo ito, hinulog talaga para sa endo. Kaya sa mag-agom, honestong mag-agom, duminig dis ako sa DCGB. Hanggang ko niyan, so kwarta, yaon sa ko, Junior, yaon naman sa kuan ko, opisina ko. Kung ini po, dahil i-claim, dahil ko ano ko nung gibuon ko kaini, itauta na lang sa nagagad kitabang digdi sa DCGB, palipason ta siguro ki mga sambulan, ano? So may nagaharagan sa mong tabang digdi, o ibalik ko duman kay, hapotong ko si Jack Buda, si Fatima na si Rezo ko nang gusto ninda, tabi ka ito, na kwartang ito, tabi, taday kinag-claim, dapat nga ni, pag ma-claim ka, mapatunayan mong sa imo ito, may ihapot ako sa enda, kung talagang sa enda ito. Iyo, okay, hello? Hello, Pade, good morning. Good morning, Madi. Mga untana sana. Madi. Gari gusto ta ka mading luksuhan, Madi. Gurumuson ta ka. Ano? Ano pa, may taram ka pa? Sarawayon ka. Bakit ay nag-claim di mga untana sana? Duro na ko lang taping kantidad, Madi. Dako lang kantidad, sa totoo lang, tama lang nga, sa paka-describe ka nagdiyan sa ko, 1,000 plus nga laog, nga na wallet, blue. Bako nga niya po ito, bako nga niya ko ito. Gusto sabi ron, sobra 1,000 migo, tabi man amiga, Madi. Iyo. Ang suwestyon mo pala, pagbanga untang duwa. Gary, magayon ka, Madi, rapason kay garaw kang bayawas. Sayang kan. Ay, maray talaga ang suwestyon mo, desidido ka. Okay, good morning, Madi. Sarawayon ang Madiong kong ini. Mga tugang alas 7 na. Bareta alas 7 po. Susunod na. Sandali lang. Ini po si Henry M. Tay mag-arali. Bareta alas 7 po. On standby na with Jasmine Balolo. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi